Díoghait a d'urbhla. Tá Caibidil a ceathair an seo, agus críoch gen scéal. Tá súil agam go bhfuil tú ag buint taitneamh as go dtí seo. Is mór agam an tacaíocht agus na teachtarachtaí áile. Má chail tú Caibidil a 1, a 2 agus a 3, seo duit. Agus, chula tú, tá mo leabhar de Gaeilge Guide an liste sár díale a ríis. Tá rí méad orm. Táim chomhsásta go bhfuil sibh ag buint sult as, agus ag buint tarbha as. Cuir lasóg an tine. Fólam lom is slí éafachtach, spríúil is críúil. Ceannig an leabhar an seo. An Codladh. Bhí Paddy ina lí an talamh. Bhí cuinach faoi. Chuir fuam isce fón codalta éir. Bhí sé compordach. Bhí a thula ag dridim lena chéile le tíirse. Chúla sé duine éigean ag crónán. Ach, béidir gur bheith a chrí héan ag búla ina chliabhrach. Bhí fuam an rotha ag méadú, agus chuigh sé oscailte a thula. Paddy, an bhfuil tú ceart go leor? Sa a bham. Déach sé timpeall a cheomra. Cin tá mé? A díafraigh sé dí. A leathuair tar éis a de. A dúirt sí. Nach bhfuil tú ag dul ag tréáil? Bhí bringláidí crackáilte agam, sa Paddy. Ach níam de ghannúis. Bhá leat cup an té a stór? Sa a bham. Ba bha, gur bh maith agat. Thosaigh a bham ag fágáil, ach ghlaodh sé ar ais í. A bham. Ba bha lom ma cheanga héan a úsáid. Bhí cuma orthaí go raibh sí 3 chéile. Ach, a bhach, tá de cheanga héan á úsáid agat. Ma cheanga, deanga, an Ghaeilge. Ceart go leor. Siúcra agus bainne I a hé? A dúirt sí, ag déanamh iarachta lena cúpla focail. Chuir sé manga gaire a thaidhg. Bainne a bháin. Gur bh maith agat, sa Paddy. Maithú a bham. Deirigh sé agus cheas sé suas. Skype síalta an uirleoir. Bhí a fitseamí clúdathe le síalta. Tháinig a bham ar ais leis an gcupán té. Seo duit, a dúirt sí, ag buint taitneamh as an Ghaeilge. Chuir na síalta rud éigean a dúirt iarla I gcuimhne do Paddy. Nuair a phlandíonn tú síalta, tá tú ag fás torthaí. An chríoch. Go dtí an chéad seachtain eile. Túair ara. Skype an Ghaeilge. Grá mór. Molly.